Halo guys, kembali lagi di sini di ke557. Pada kali ini kita bakal melanjutkan di map jungle rodeo stampede. Oke. Gue gak boleh ngomong kenceng-kenceng, nanti suara gue habis di bulan puasa. Di bulan puasa yang penuh berkah ini, ya, gue dapat banyak rahmat ya guys. Oke. Kemarin gue habis ngetemin kucing Persia. Kucing Persia coba. Yang warnanya putih. Gue sakit perut ngomong kucing Persia. Ini sakit perut ngomong kucing Persia. Ampun deh. Oke, langsung itu gue Smackdown itu bukan Smackdown tapi Smackdown. Mus, desa Smackdown. Mungkin kita bisa menemukan kucing Anggora di sini guys. Kemarin kucing Persia, sekarang kucing Anggora gak tuh. Kebanyakan kucing gak di sini. Tuh. Oke, nggak kena. Nah, itu kucing Persianya. Oh, itu kayak kucing aja. Bener kata gue. Sekarang kita tidak. Sabar gue. Di bulan puasa ini kita harus bersabar, jaga emosi. Gue bilang apa? Gue bakal ketemu kucing Anggora. Kucing Anggora anjir. Gue masih malas juga sih sama mission gitu. Oh iya, ada video baru, gue telat ngomonginnya ya guys. Namanya itu Gundam Mobilito Daiwa. Itu Gundam favorit gue gitu. Nah itu tuh sudah rilis. Ini main game-game kayak gini tiba-tiba sampai Gundam. Ada yang aneh. Ada Aqua. Ayo puasa mas, puasa. Kita harus bersabar guys. Gue langsung capek deh cus. Langsung aja ceplok. Oke guys, masih bertahan untuk mencari kucing Anggora. Quadbreaker, terus buaya katak. Belum ada kucing Anggora nih. Thank you gorila. Nah ini dia. Ini kucing kucing kampungan ini. Tadi kita nemuin kucing Anggora sumpah. Tapi gagal. Ayo kita pakai jurusnya si Sento nih. Si Sento. Gorilla yang depan, Diamond yang belakang. Terus kasih hazard. Hazard on langsung. Super base match. Oke, kekuatannya sampai berapa itu? Oh ya. Di video gue yang kampung bola Piala Dunia FIFA Cup Rusia 2018 itu ada yang komentar jelek tentang saya, tapi gue juga nggak boleh bahas kejelekan tentang orang yang mengirim komentar itu guys. Nah katanya itu yang bikin video saja itu gitu kan sama Angie gitu. Udah sorry.
Oke, kita mending bahas game aja timbangannya, bahas patar-patar. Oke, siapa ini guys? Siapa ini? Oke, kita lihat siapakah. Tidak. Sabar. Lihat. Lotik naik. Gila, enggak mau. Gue gagal menteming 2 hewan baru, tapi waktunya masih lama, gue langsung capcus. Loh, ini apa nih? Gorilla. This is Smackdown. Oke, itu ada Rhino. Ngeri coy. Ngeri coy. Cokot. Awas. Cokot. Kita kecokot. Cokot. Langsung pakai gorilla. Pas ini best tuh belakang itu ada biru dijadiin diamond. Gorilla diamond. Sebuah salah. Udah kasih hazard, Pak. Itu buaya itu kan ada di darat. Ada di darat sama rawa itu juga bisa ya. Kalau misalnya di rawa itu lebih bagus guys. Oke, itu ada Rhino. Wush. Masih terbang. Langsung ganti aja guys, gue gak bisa pakai si ngano ini, si kudanil, karena kenapa? Kalau dia marah itu tidak patut ditonton itu. Anak usia 11 plus itu. Ada tiger, ini dia. Tidak boleh guys, kalau dia marah nanti itu anak usia 11 plus harusnya. Plak. Oke, ini dia. Apa ini? Kudanil. Buset. Kalau dia gak mau bikin, dia kalau pusat dia hampir marah, dia hampir marah. Usia anak 18 plus itu. Plak. Sini. Asal dia kena air gitu, dia itu gak bakal marah sama kita. Nice. Hippopotamus pusat pakai kacamata, pakai Mr. Voodoo namanya, Mr. Voodoo. Kira hewan baru coba. Pusat cepet aman dah. Gue harus bertahan. Pusat itu kucing anggoranya guys. Ikarus. Oke, kita wir saja guys. Kucing anggoranya tadi di depan mata gitu guys. Baru pertama kali lihat. Ikarus kan itu burung kan guys. Itu burung, manusia burung gitu lah. Dia tuh naik burung gitu. Kita pakai Rhino. Oke, tabrak. Dia semakin nabrak itu semakin senang gitu guys. Tapi dia juga cepat marah gitu.
langsung aja cap udah cap terus gitu aja. Langsung smackdown. Oke, geser tahan. Adik, kucing anggora. Jaringnya berapa? Gue harus bersihin jalan. Bukan. Salah boy, salah. Itu dia kucing anggoranya guys. Kucing anggora. Nice. Awas. Nice, dapat dua spesies kucing. Bukan satu itu. Nah ini kucing anggoranya gemuk banget, coba Mazurmat namanya, Mazurmat. Ada lagi kucing apa ini, kucing kampung ini. Kucing kampung ini Pink Panthera. Ngeri. Pink Panthera coba. Dia pakai kata pembesar guys, dia detektif guys. Ini kucing hebat ini guys. Mantap guys. Tiger Novice, buset cepet amat deh. Moga-moga bagus. Pizza. Tidak. Zoo. Ya sekian dulu untuk video kali ini. Di sini gue Uga 5570. Jangan lupa ketik like, komen dan subscribe. Sampai jumpa di next video. Uga 5570. Bye.